Ingen skader. Det er forbudt. Qittasinnginnermik kissasseqqaannginnissaq pingaaruteqarpoq. Timimi atorlugu qitinneq nukersornarsinnaasarpoq. Isiginnaagassiamut, qungujunnartortalimmut, reporterimut aqagu takutinneqartussamut inuttaasussat sungiusarluarsimapput. Jamen, det er en forestilling, der handler om grænser. Killissat pillugit isiginnaagassiaasoq qungujunnartortaqarpoq aammali sammisaq ilungersunartortaqarluni. Tarnikkut timikkullu killiliinerugami. Tamatuma saniatigut aamma hiphoppernerit, uaajeerluni qitinnerit, balitsernerit, jazzimik salsamillu qitinnerit eqimattakkaarluni sammineqassapput. Ilitsersueqataasorlu ilaat piareersimalluarpoq. Danmarkimut tassa takutitsisaqattaartarpugut, taava tassa nuannaaqaaq tamaani takutitsissallunga. Breakdancerluni qitinneq kingumut nuannarineqaleraluttuinnartoq qitinnermik ilitsersuisoq aamma oqarpoq. Ja, tassa uanga tamaani tassa aallartilluarniarpara iluamik nuannarineqartilluarniarlugu uteqqitsinniarlugu. Soqutiginnittoqarpa? Ilaana, ilaana. Amerlatsikkiartuaarput. Nuummi takutitsisoqareerpat illoqarfiit ilaat tikinneqartussat qilanaalereersinnaapput. Vi skal på turné til Aasiaat, Kangaatsiaq og Paamiut. Aasianni, Kangaatsiami Paamiunilu angalassaagut. Takutitsinerit saniatigut ataatsimoortumik tamanut workshoppertitsisaqattaassuugut. Inuusuttuugaanni utoqqaagaluaraanniluunniit peqataaffiusinnaasumik. Kommer nok i hvert fald til at bevæge mig mest her.